partenza dal binario 3 invece che dal binario 4. Ferma in 30 minuti. Attenzione, treno in arrivo a Milano 6, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 17303 di Trenitalia, delle ore 17:25, proveniente da Mestre, è in arrivo a Milano. Attenzione,